Әуесбек Әдихан, Балқаш қаласы, өнер мектебінің дәстүрлі ән классының бірінші сынып оқушысы. Қашықтықтан оқуға дайын. Сәлеметсіз бе, Ләззат Қуатовна. Мен көркем өнер бөлімінің оқушысы Серік Шамшырақ, қашықтықтан оқуға дайын. Сәлеметсіз бе, Ләззат Қуатовна. Мен көркем өнер бөлімінің оқушысы Ибраимов Нұрали, қашықтықтан оқуға дайынмын. Құрметті Самал Бекбаевна және де Нұрсай Сиқлаевна, мен Тайберген Анадира қашықтықта оқуға дайынмын. Құрметті Айгүл Нұралина және өнер мектебінің ұстаздары, мен Серік Амин, қашықтықта оқуға дайынмын. Сәлеметсіз бе, Жанар Сәгентаева. Мен 5-ші сынып оқушысы Желдібаева Камила. Мен онлайн сабақ оқуға дайынмын. Добрый день. Я Сиджанова Лажан, ученица 6 класса отделения фортепиано, преподаватель Ангеловская Вера Михайловна. Школа искусств города Балхаш. Я к онлайн обучению готова. Саламатсыз ба, Ләззат Булатовна. Мен көркем өнер бөлімінің оқушысы Абил Каиров Алдия, қашықтықтан оқуға дайынмын. Азат Асадов. Я готов к дистанционному обучению. Құрметті Әйгерім Жұмағалиевна, мен Стамбек Көрсер, қашықтықта оқуға дайынмын. Здравствуйте, я Саулебек Жанар, 4 класса отделения фортепиано в школе искусств в городе Балхаш, преподаватель Дианова Лариса Николаевна. Я к онлайн обучению готова. Здравствуйте, Лян Софья, ученица 1 класса фортепианного отделения школы искусств город Балхаш, преподаватель Дианова Лариса Николаевна. Мен сағындық жанай қашықтықтан оқытуға дайымын. Мен Қаскен Мадина, Балқаш қаласындағы өнер мектебінің хореография бөлімінде 5 сыныбында оқимын. Мен қашықтықта оқуға дайынмын. Добрый день. Я Сиджанова Аружан, ученица 6 класса отделения фортепиано, преподаватель Дианова Лариса Николаевна, школа искусств города Балхаш. Я к онлайн обучению готова. Қымбат Радина, мен Қабылқа Саялым, қашықтықтан оқуға дайынмын. Здравствуйте, я Жасымбек Еркежан, учусь 5 год в школе искусств города Балхаш в отделении вокал у педагога Ахметова Гульнар Самахановна. К дистанционному обучению я готова. Я Баканова Лиса, ученица 1 класса школы искусств, педагог Гульнара Самахановна. К дистанционному обучению готова. Сәлеметсіз бе, мен Балқаш қалалық өнер мектебінің 1-ші сынып оқушысы Нәсір Ләззат, онлайн оқуға дайынмын. Здравствуйте, меня зовут Виктория Костенко. Я являюсь ученицей 1 класса в школе искусств города Балхаша. Преподаватель Гульнар Самахановна. Дистанционному обучению готова. Мен Серік Айту, Балқаш қаласының дәстүрлі ән класының 1-ші сынып оқушысымын. Қашықтықта оқуға дайынмын. Мен Төкен Айғаным, Балқаш қаласынан өнер мектебінде вокал классының оқушысымын. Мен онлайн оқуға дайынмын. Мен Балқаш қаласы өнер мектебінің оқушысы Талысова Ажар, онлайн сабақ оқуға дайынмын. Сәлеметсіздер ме? Менің аты Бентаева Дильназ. Мен Балқаш қаласының өнер мектебінің оқушысымын. Қашықтықтан оқуға дайынмын. Сәлеметсіздер ме? Мен Күсенбаева Әткен, Балқаш қаласы вокал бөлімін жауап елін. Мен қашықтықтан оқуға дайынмын. Мен Балқаш қаласы өнер мектебінің оқушысы Тілеугазина Айдана, онлайн сабақ оқуға дайынмын. Мен Балқаш қалалық өнер мектебінің оқушысы Кавума Аружан, қашықтықта оқуға дайынмын. Айжан Бейімбет, мен Ракешова Үлке, қашықтықтан оқуға дайынмын. Сәлеметсіз бе, Гүлмира Сапаева. Мен Камилхан Жетен, қашықтықтан оқуға дайынмын.
Анна Гуланна. Я Верхулевская Варвара, ученица под группой 9-10. Дистанционному обучению готова. Здравствуйте, я Полторан Лева, ученица 7 класса Школы искусств города Балхаш, преподаватель Ангеловская Вера Михайловна. Я к дистанционному обучению готова. Здравствуйте, Анна Владимировна. Я готов к дистанционному обучению на 100%. Я Анна Владимировна. Здравствуйте. Я готов к дистанционному обучению. Телевидение Гульмира Сафаряна. Я Кабунцинова Дина Кашхатана Кутува Дайна. Құрметті әйгерім жұма Кәлейімі, мен келген нәрсая қашықтықты оқуға дайынмын. Яна Владимир.